Чылай ял ҫыннин ӗне сӗтне йӳнӗ хакпа сутма тивет. Республикӑра чӗр тавара туянакансем халӗ пӗр литрне 19 тенкӗ те 60 пуспа илсе каяҫҫӗ. Хӑш-пӗр районсенче унтан та сахалтарах. Сӗт туса илекенсене патшалӑх самай пулӑшать. Ҫав шутра хушма хуҫалӑх тытакансем субсидипе ҫӑмӑллатнӑ кредитсем илме пултараҫҫӗ, тӑкаксен пӗр пайне саплаштарма май пур грантсем пӑхса хунӑ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев сӗт хакӗ мӗншӗн йӳнӗ пулнине тӗпчеме хушрӗ. Правительство ҫуртӗнче эрнесерен иртекен канашлура ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ вӑл. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре халӗ 86 пин ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх. Ҫурри ытларахӑшне хушма хуҫалӑхсенче усраҫҫӗ. Ҫавна май сӗт сутакансенчен чылайӑшӗ те ял ҫыннисемех. Сергей Артамонов министр сӑмахӗпе пирӗн республикӑра кӑна мар, ытти тӑрӑхсенче те ҫуркунне чӗртавар йӳнелет. Чӑваш Енри сӗт хакӗ Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартупа пӗр шайра пулнине палӑртрӗ яваплӑ ведомство ертӳҫи. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 8% ытла та ӳснӗ. Паянхи кун вӑтам хак 19 тенкӗ те 60 пус. Шел пулин те, хӑш-пӗр районсенче, Тӑвай районӗнче, Урмар районӗнче, Патӑрьел районӗнче те вӑтам хакӗ 18 тенкӗ кӑна ку республикӑран сахалтарах. Ҫавӑнпа ҫак районсенче ҫитес вӑхӑтра эпир сӗт пуҫтаракансемпе тата сӗт тирпейлекен предприяти ертӳҫисемпе тӗл пулса ҫак ситуаци пирки калаҫса илесшӗн. Паянхи кун пысӑк заводсем сӗт хакне чакарман, мӗнле хакпа илнӗ, ҫав хакпа илӗҫ. Пӗлтӗрне усракансене панӑ субсиди республикӑра выльӑх шутне упраса хӑварма пулӑшнӑ. Пӗр хут паракан тӳлеве 35 пине яхӑн ял ҫынни илнӗ. Светлана Григорьевская Шупашкар хулипе юнашар пурӑнать. Ҫавах ял ҫынни ӗнесӗр тӑраймасть тесе шутлать. Витре ытла, ҫулла вара унтан та ытларах сӗт суса илнине пытармасть. Ачисемпе мӑнукӗсем, кӳршисем килти сӗтпе тӑпӑрчӑна кӑмӑллаҫҫӗ. Чӗртавара ятарласа укҫалла сутасси пирки шутламасть. Пӗрремӗш ӗнене вӑл 40 ҫул каялла усрама пуҫланӑ. Мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлсан та йывӑр тесе хуҫалӑхне салатса яман. Вӑхӑчӗ те, вӑйӗ те кирлӗ, тӑкакӗ те сахал мар. Анчах урӑхла пурӑнаймастӑп, тет Светлана Григорьевская. Халӗ техника ал ӗҫне самай ҫӑмӑллатать. Пӗлтӗр, сӑмахран, ял-йышпа электрокӗтӳҫӗ туяннӑ. Республика хыснинчен панӑ субсиди те вырӑнлӑ пулнӑ. 2300 вӑл питӗ лайӑх укҫа. Тырӑ илме те пулать унпа. Тырӑ илетӗн те авӑртма тума веҫех пулать. Кӑшт пулӑшу туйӑнать эппин? Пулӑшу туйӑнать. Икшерте тытаканни пур, виҫшерте тытаканни пур. Кӗтӳре халь кӑҫал, ну, иртнӗ ҫулта ӗнтӗ 21 ӗне пулнӑ. Ҫынсен хушма хуҫалӑхри тӑкакӗсене кӑштах та пулин саплаштарма республика 158 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак пулӑшӑва 50 пин ытла ӗне хуҫи илме пултарнӑ. Субсиди виҫи миҫе пуҫ усранинчен килет. Калӑпӑр, пӗр ӗнешӗн пӗлтӗр 2300 тенкӗ тӳленӗ. Виҫӗ пуҫ усракансем 13 пине яхӑн илнӗ. Кӑҫал ку субсидие пама республика бюджетӗнчен ытларах укҫа пӑхса хӑварнӑ – 172 миллион тенкӗ. Сӑмахран, пӗр ӗне пуҫне 2400 тенкӗ парас тӗллевлӗ. Ҫакна пӗлсен те ҫак халӑхӑн сӗт хакӗ, сӗт хакӗ чакнӑ чухне патшалӑх пӗрех пулӑшу парать тесе нумайӑш сӗт пуҫтаракансем паянхи кун пӑртак ҫакӑнпа усӑ кураҫ тесе каласа хӑварас килет. Пирӗн ҫавӑнпа усӑ курма тӑрӑшмалла мар. Патшалӑх пулӑшать вӑл халӑха, халӑх сӗтӗ пысӑкрах пултӑр тесе ҫак сӗт илекен перекупщиксене мар. Ҫавӑнпа ҫак енӗпе ҫитес вӑхӑтра канашлу ирттересшӗн. Ял хуҫалӑх министерствинче хушма хуҫалӑхсене кооперативсене хастартарах пӗрлешме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсемпе анлӑрах усӑ курма май парать. Кӑҫалтан, калӑпӑр, кооперативсен сӗт тирпейлемелли хатӗр туяннӑ тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарма хатӗр. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ грантсем пулӑшнипе ҫӗнӗ производствӑсем йӗркелеме пулать. Пилӗк ҫул каялла эпир 200 пин тонна чӗрӗ сӗт, ытти регионсене илсе тухса сутаттӑмӑрччӗ. Паянхи кун 85 пин тонна сутатпӑр. Ҫакна илсе кайса сутма те тоже укҫа кирлӗ. Ик-виҫ тенкӗ сӗт хакланса каять вара. Ҫавӑнпа тоже тӗп тӗллевсенчен пӗри ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесси. Килти хуҫалӑхсенче те сӑвӑма ӳстерме майсем туса парасшӑн. Енчен те халӗ ял ҫыннисем вӑтамран 6,5 тонна сӗт суса илеҫҫӗ пулсан, пысӑк хуҫалӑхсенче ку кӑтарту 9,5 тоннӑпа танлашать. Килти сӑвӑма лайӑхлатма ӗнесене пӗтӗлентерекен ятарлӑ пунктсем йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа лайӑх ӑратлӑ выльӑх ҫитӗнтерме пулать. Малтанлӑха республикӑри вунӑ районта ку ӗҫе йӗркелесе яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вадим Владимиров.